Ntawm no ces yog kuv tus niam laus hlob hlob, nws yog dab laug yug ho kuv yog muam yug nawb. Tab sis peb yeej ib txwm nyob ua ke loj hlob ua ke es nyob nyob nyias ncaim nyias lawm xwb. Kuv tus niam laus no mas yog ib tug neeg uas niam no nquag nquag tas zog thiab ua ua tau niam kawg li. Es niam no nws laus zog lawm xwb, ho nyob li thaum hluas ces tej no nws yeej tsis txhawj li nawb yom. Tab sis peb ua neeg nyob ces txawm zoo npaum twg nquag npaum cas los thaum yus laus lawm ces yus yeej muaj qhov tias niam no nkees zog lawm thiab yus lub zog tsis muaj lawm nawb. Es xyoo no nws tus tub tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm es niam muab nws tso tseg es nws tus tub niam yug ib co heev nyuj sib nraus thiab ib co qaib ib co os. Es nws tus tub tuaj lawm es nws khwv khwv tas zog es kuv los kuv khwv khwv thiab es wb twb tsis tau sib tham li, wb tsuas yog kaw lus sib nug moo xwb nawb. Es lam muab tso peb sawv daws tau saib os cov phooj ywg. Thaum nej pom no ces nej nco ntsoov hais tias peb tuaj nyob rau rooj teb no, tuaj noj qab hnav zoo, tuaj nyob niam no nkaum tshav nkaum nag es peb nco txog lub neej nyob ntuj qub qab thiab nawb cov phooj ywg. Es peb sib cog saib ua kev lom zem xwb os los. Me niam laus, thaum kuv pom koj khwv khwv li no kuv hlub koj kawg li os, thiab kuv nco txog nej kawg li nawb. Kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, kuv muab tso nej nrog kuv saib nawb. Nco ntsoov hais tias peb tseem tshuav peb cov neeg coob coob nyob rau ntuj qub qab os. Nej cov uas nej tsis tshuav lawm ces tej zaum nej tau tuaj nyob kaj siab, tuaj nyob lom zem os. Zoo li peb ces tseem muaj cov neeg coob coob nyob rau ntuj qub qab, pom lawv li no ces kho kho siab thiab nco nco yus tej niam laus, tej txiv laus, tej dab laug, tej txheeb tej ze nawb. Es ntawm no ces puav leej yog kuv tsev neeg xwb, ib txwm noj nyob ua ke qab vaj tsib taug es pom li no lam muab tso tau saib os cov me phooj ywg nrog peb saib nawb. Koj tsis hlub koj niam ces koj tsis muaj zoo, koj tsis muaj koj tej nyuj muag ces koj niam khwv kawg nkaus. Tsis quaj los koj mob yuav poob os mas. Zoo, nplej siav siav, peb tuaj hlais nplej lawm. Cov tom hlais nplej lawm. Nplej mas siav tau zoo nkauj tiag tiag, hnab mas daj rhuv na. Lub tsev dawb dawb puag tim no, hlais nplej tim no txhiaj nkawd. Qhov nkawd qhov yog qhov sab tid, lub roob sab tid, hlais tsev dawb dawb ntawd txij kiag lub roob kheej kheej ntawd yog nkawd. Wb li tag nrho phab daj daj, lub kwj ha tu nrho nce toj ntawd rau qab pem los mus thab no ne. Ntau kawg, nplej mas hlais tsis yeej li, no nplej siav siav na. Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg, ntawm no yog kuv tsev neeg nyob rau ntuj qub qab, lawv tab tom hlais nplej nawb yom. Lawv tab tom hlais nplej os, pom li no nco nco lub neej ntuj qub qab thaum ub yus nrog yus niam thiab yus txiv nyob, yus tseem hluas pauv zog hlais nplej nroo ntws li no tiag, yuav noj ib cim peb caug mas niam khwv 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 muab tej me nplej no sau tsuag tsuag tag cia mas niam los npaj yuav noj peb caug. Cov me phooj ywg, thaum nej pom es nej puas tseem nco lub neej nyob ntuj qub qab 49 lub xyoo no lawm nawb, ncaim tuaj mus tau 49 lub xyoo no lawm nawb yom. Ho ntawm no ces